Так, девочки. Вижу, вижу. Аржана, сейчас тебя подключим. Так, ол-дур. Аржананы манап тур бис. Мына-дыр бе? О! Мээң өөренген чүве-дир аа. Так, пока бистер-биле Лена бар шээй. Лена командада улустар кирип көрүңерем. Командада чок улустар база. Ам бо минутаны сактып алча, 1 шак иштинде, 8 шак 17-дир бе? 8 шак 17-ге чедир. Аха. Кайгамчыктыг чүве-дир аа, демин тренировкалап турдувус чоп, анаа турду. Сээң таныцаңгадан. Чаа, ам мээң страницамда-даа болза, ам чогум эфирниң ам ээзи ам Аржаана, Аржаана Сарыглар эгелээр. Бо хүн ам связывыс багай болганы-биле Мира Дановнаның страницазында эгелеп турар бис. Бистиң спонсорувус ажык, директор Мира Дановна бо хүн биске бистиң ажылдап турар ажылывыстың кол утказын, кайда акша барын, ону канчаар ажылдап алырын, база сөөлүнде бис чүнү чедип алыр бис деп тайылбырны биске бо хүн Мира Дановна чугаалаар. Ынчангаштың Мира Дановнага сөстү бээр-дир мен. Чаа, дыка официальный кылдыр чугаалаар. Чаа, представлять даан дээш четтирдим. Бистиң бизнесивистиң кол утказы улустарга тайылбырлап бээр, чугаалап бээр, идеязын тайылбырлаар, чүнү кылырын тайылбырлаар. Чугааланып турар ындыг бизнестиг улус-тур дийин бис. Чугааланып турар аан. Бизнес-рекомендация дээр, ону ынча дээр болза. Анаа кым-даа болза шупту шак-ла ындыг бизнести кылып чоруур аан бо чуртталгада. Улустар ону билбейн турар. Например, садыг баргаштың бир ындыг скидкалыг азы дыка эки ындыг, постоянно турбас, ийи чаңгыс көстүп каар бир товар садып алган дижик. Ону садып алгаш, үнүп орууңда кижи таваржып кээн, таныырың аан. Ам ол кижиге дораан хөөрей-ле кээр-ле сен аан. Мен шуут ана чиик өртекке ап алдым, азы бо шуут турбас черден таваржы бергеш садып алдым шей дээштиң аан. Ол дийин, ол бистер рекомендацияны кылып турар бис. Сетевойну база шак-ла ынчандыр тарадып, аас-биле чугаалап чедирер аан. Чүгле ындыг иняңгы разницавыс бар. Шупту улустар, кудумчуда кыштап чоруур улустар чугаалааштың, ол дээштиң акша ажылдавайн турар аан. Ам бистер чугаалааны дээштиң акшаны ажылдап аар бис аан. Эгезинде чедип кээштиң ажылданып эгелээн үезинде чугаалап турганывыс дээштиң харын акшаны ажылдап алганывыс көзүлбес аан. Эвээш, чүү-даа чок болза чоорту эгелээр шээй. Бажың-даа тударга. Ындыг эгезинде план, адакы фундаментизин, оңгарын казып алгаштың кылып эгелээр шээй. Кандыг-даа өөредилгениң чүнү-даа эгелээрде эгезинде ам школачы база эгезинде ам «А» дээш үжүктерден эгелээш өөренир шээй. Шак-ла ындыг бизнесте база шупту чүвени эгезинде өөренип алгаш, билип алгаштың, чоорту өзүп, чоорту көдүрлүп, чоорту команданы тургузуп, чоорту акша маңнайлы ажылдап турар апаар аан. Шак-ла ындыг бизнестиг улус дийин бис, дыка солун, дыка эки. И так кезээде кылып турар ажыл эвес ол дээрге ам кезээде бистиң улус-биле чугаалажыр шак-ла ындыг чаяап каан, чаяап каанывыс-биле акшаны ажылдап аар. Ол чугаалап тургаштың акша ажылдап. Ооң идеязы, эң-не кол идеязы хүннүң-не биске херек кандыг-даа кижиге. Төрүттүнүп келген элээди кижи, кырган кижи, кандыг-даа эр, кыс кижи, шупту улустарга херек чуунар деп ындыг чүдээрик. Чуунар ужурлуг аан, кижи бүрүзүнүң ол хүннүң-не кылыр чуртталгазының назынында эгезинден төнчүзүнге чедир кылыр чуунар деп ындыг идеязында тургузуп каан бизнес аан. Бис туруувуста-даа ажылдап турар бизнес турар. Чолувуста-даа төнүп ол бизнес турар. Чүү дагжап турар? Эжик дагжап турар. Кым-даа болза чуунар, ам дем чугаалааным ышкаш. Ынчангаштың бистиң продукциявыс база шак-ла ол бистиң компаниявыс ол идеяда тургустунган аан. Солун чүвези, кижилер бо чуртталгада, бо назынывыста кандыг-даа кижи бодунуң амыдыралын акша ажылдап ап тургаштың чедип ап турар. Бо шагда шупту чүвени садып аар, шупту чүвени акша-биле төлээр. Ам ол акшаның аайы-биле канчалдыр кижиге акша кээп турар. Шак ооң аайы-биле улустарны, делегейде улустарны шуптузун дөрт аңгы квадрантыга тургузуп каан чүве. Ону болза ындыг Кийосаки дээр психолог, эртемден, писатель, чогаалчы кижи тургузуп каан. Бистер ам ол таварыштыр кижи бүрүзүн анализтепкештиң, канчалдыр, кайы талазынга акшаны ажылдап аар, кайы талазынга ажылдап албас деп чүвени эгезинде билип аар болзувусса, оон соонда бистиң бизнесивисти эгелээри-даа, өстүрери-даа, кылыры-даа белен апаар. Ынчангаштың ол квадрантын баштай чугаалап берейн кысказы-биле. Квадрантының бир дугаар, квадрант дээрге ам дөрт аңгы кезектер дийин. Бир дугаар кезээ дээрге найм улустар-дыр. Найм дээрге азы күрүнеде ажылдап чоруур, азы чок болза бир кижиге ажылдап берип чоруур улустар-дыр. Ол дээрге ажылчыннар-дыр. Ажылчыннарның ам зарплатазы-даа, чүзү-даа, доходу-даа шупту чүве потолоктуг боор. Ажыр-шурап шыдавас аан. Оон соонда ол кижи бодунуң чуртталгазының үезин ажылга орнап турар, акшага орнап турар боор аан. Чүге дизе күрүне кижиге минимальный программа тургузуп каан. 40 чыл иштинде ажылдаар сен, неделяда 40 шак иштинде ажылдаар сен, 40 чыл иштинде ажылдаар ужурлуг сен, оон соонда пенсияже үнгеш, 40 хуузун алыр сен ортуку зарплатадан, средний зарплатадан. Ынчангаштың бо талазында байый бээр улуг миллионерлер, миллиардерлер апаар талазы чок. Чүге дизе начальниктер-биле ажылдаары, бөгүн сен ажылдап турар сен, эртен ажылдавайн баар сен, аарый бээриңге сээң местаңны тутпас, чорудуптар. Ол чүвени күрүне даргалар шиитпирлээр. Ийи дугаар квадранты дээрге бодум, мен күрүнеге ажылдавас мен, мен ол кижиге ажылдап бербес мен. Бодум амыдыралды тудуптайн, бодум шыдаар мен дээштиң, бир-ле чүвени ажыдып алгаш, бир-ле чүвени кылып эгелээн улустар-дыр. Например, бо шагда аныяк уруглар кандыг ийик, дыргактар кылып, кирбиктер кылып, ол база шупту боттары мен ажылдап ап турар мен деп турар улустар дийин. Ам оон элээн балдырлыг улустар, стоматологтар кабинеттер ажыдып аар, частный. Бир кижи садыг тургузуп аар, бир кижи кафе тургузуп аар, ресторан тургузуп аар. Ону тургузуп алгаш, ажылдап эгелээрде, оларны ам көөр болза, шуут ана эңдерик наследствону апкан, ана халас бир черден четкен акша четкен улус турар ховар-ла болгай. Ынчангаштың колдук кезии кредит алыр, ссудалар алыр, займнар алыр, ону эгелээрде, оон соонда арендазын база төлээр, боттары налогту төлээр, в общем, эгелээрде хөй акша үндүргештиң, ол акшаны киирип аары дыка үр болгаш чедип. Мында колдук кезии бодунуң үезин, чуртталгазының шагын акшага садып турар улустар-дыр. Чүге дизе ажылдавайн баарга-ла, ажылы туруптар, акшазы чок боор. Боду ажылдап турда бар, ажылдаваска чок. Ынчангаштың бо талада база улустар кажан-даа байывас. Кезекке-даа бичии када элээн акшалыг бооп болур, оон соонда ол акшазы дөмей-ле амыдыралче кире бээр аан, эстип каар. Оон үш дугаар квадрант бар. Үш дугаар квадрант дээрге бизнес-тир. Ол как раз бистиң чугаалажыр, тайылбырлажыр талавыс ол-дур. Бизнес дээрге сайгарлыышкын дээн ол-дур. Ам бодум сам дээрге предприниматель шээй, бизнес дээрге база шак-ла ындыг кижи-дир ийин, чүгле разницазы дээрге бизнес дээрге дыка хөй садыглар тургузар, хөй кафелер тургузар, сетьтер кылыр аан. Сеть кылыр. А, например, традиционный бизнести алыр болза, бир садыгны ажыдып алгаштың, ол садыгны чаңгыс ол садыгга турбас, дараазында бир өске местога ажыдарын кызыдар, өске хоорайга ажыдарын кызыдар. Чүге ындыг? Чүге дизе бир садыг туруптар болза, дуу хынаашкын эртпейн барган, дуу, например, санэпидстанция эртпейн барган, ремонт болу берген, ажылы турупкан, өске черлер ажылдап турар. Мында туруптар-даа болза, дуу талазында акшаны ап турар боор. Ындыг уткалыг кылдыр сетьтер тургузар. Традиционный бизнес дээрге кандыг-бир идеяны алгаштың, акшаны кииргештиң эгелеп алган чүвези ол. Оон соонда франшиза деп бизнес бар. Франшиза дээрге ам ана белен бижип каан, шупту чүвени от и до, эгезинден төнчүзүнге чедир. Кым кандыг хепти кедеринден, кым каш шакта кээрин, кым чүнү кылырындан бээр шуптузун бижип каан. Белен бизнес, чүгле ону садып аары дыка берге, чүге дизе өртээ ана традиционный бизнестен безин артык көвей боор. Миллионнар-биле садып аар. Үш дугаары дээрге MLM бизнес. MLM дээрге multi-level marketing дээн ол ийин. Бир эвес английский ады-дыр, орустап чугаалаар болза, многоуровневый сетевой маркетинг. Ол ийин хөй чадалыг сайгарлыышкын деп болур, антып алыр болза. Хөй чадалыг сайгарлыышкын. Оон дөрт дугаар квадрант бар. Дөрт дугаар квадрант дээрге уже инвестор кижилер. Инвестор дээрге бо бизнес талазынга акшаларны ажылдап алгаштың, капиталды чыып алгаштың, акшаны чыып алгаштың, ол акшаны бир черже киирип каан. Например, бажыңнар садып алган. Хөй бажыңнар садып алгаш, ол бажыңнарны арендага берип каан. Ай санында бо квартирадан, бо квартирадан акшаны ап орар, уже постоянно кээп турар акшалыг боор. Азы чок болза, чогаалчы кижи ном бижип каан болза, ол ному дээш гонорар ап турар боор. Ол ному ынаар өске чурттарже перепродажалап, тиражтарны ынаар үндүрер болза, ол дээштиң ол кижи акша чедип кээр. Ыраажы кижи ыры бижип кааштың, бижип каан болза, ол кижиниң ырызын өске кижилер ырлаар дээн болза, ол дээштиң база акшазы, процентизи кээп турар. Инвесторлар ол ийин. Инвестор дээрге ам уже хостуг шөлээн чурттап орар кижи-дир, акшазы постоянно турар, бодунуң чурттаар, амыдыраар үези база бар, шагы бар. Ам ол черге чедип аары дээрге эгезинде бо бизнеске бодунуң хууда ындыг сайгарлыышкынны шуут тургузуп аарындан хамааржыр. Кым кайы хире тургузуп шыдаптар, ол хире акшалыг инвестор болуп болур аан. Ам бистиң болза, Орифлейм болза MLM-ге хамааржып турар. Чүге дээрге база шак-ла ындыг планын көөр болза, чадалап. Оон соонда чаңгыс кижи кажан-даа ол бизнести кылып шыдавас. Чүге дизе көрүңер даан, например, саваңны. Саваңны сен ам, кандыг-даа бизнестиң эң-не кол утказы товарооборот кылыр-ла болгай. Хөй прибыль-даа ажылдап аар деп бодаар болзуңза, хөй саарылга кылыр сен аан. Или услуганың, или продукцияның аан. Орифлеймде болза продукция бар шээй. Услугазы база бар, ол дээрге информационный бизнес-тир. Чугаалап тургаш тарадыр бис. Ол эңдерик саваңны чааскаан эңдерикти садып алган-дыр сен, ладно, бир катап садып алган сен эле, товарооборотту оон-биле кылыпкан сен. Кылыр ужурлуг. Ам дараазында ол хөй саваңыңны садып-саарып, маңнап, ону дараазында кылыр дээштиң аан, акшаны үндүрер дээштиң садып-саарып халыыр-ла болгай сен аан. Чаңгыс кижиге бергедей бээр аан. Ынчангаштың угаанныг ажылдаар ужурлуг. Сен бодуң келгештиң ажылдан өөренип алган сен, утказын билип алган сен, чүнү кылырын билип өөренип алган сен, база бир эжиңни, дуңмаңны, дөргүл-төрелиңни, аваңны, бир кижини кыйгырып алган сен. Иелээ шимчеп эгелээн силер. Ол ийи кижи силерден база бир эки кижи чедип кээн. Ол улустар база улустар эккелген. Шак-ла ынчалдыр команданы тургузар, ону по-другому ам сеть дээр, ол сетевой, многоуровневый дээрге. Чадаланчак болгаштың хөй адырларлыг сеть тургузарывыста, оозундан хамааржыр. Шак-ла ынчан тургузуп каан организацияңар дыка хөй болза, олар боттарының чунар саваңын, зубная пастазын, щётказын садып аар, чүвелерин, витаминнерин, кадыын камгалаар, кадыынга дузалажыр дээштиң витаминнерин ап аар, чараштаныр чүвелер ап аар, красота дугайында продукция ап аар болза, ол дээштиң товарооборотту кылып турар боор кижи бүрүзү. Орифлеймниң кол утказы болза, команданы тургузуп аары, хөй адырлыг потребительдер боттарынга чиик өртекке садып аар дээштиң кирип кээн улустар турар. Оон соонда каталогтуң өртээнден өске-ле бистерге кирип кээн, регистрацияланган улустарның өртектери аңгы боор. Ынчангаштың улустардан заказтар чыып алгаш, ол заказтарны тарадып тургаштың, ол разницага ажылдап аар дээн садыгжылар база бар, продавецтер база бар. Оон эң-не кол болза мында организастаар улустар бар. Бизнес организастар. Бистер-дир бис ол. Ам бистерниң ажылывыс канчалдыр аңгыланып турар, демги улустарга бодаар. Бистер ам эгезинде келгеш өөренип алган бис. Чүнү чугаалаарын, кандыг утказын тайылбырлаарын, маркетинг планын өөренип алгаштың, продукциязын база өөренип алгаштың, улустарга ону тайылбырлап кириптер бис аан. Бир-ле дугаарында өөренип аар. Эң-не кол чүвези өөренип билип аары, идип аары, ол-ла продуктуну ажыглаары, даштын кудумчуда садыгжы халып баргаш, садыгдан садып ап турбас, бодунуң садыындан ажыглап, садыындан заказтап аарында хамааржыр. Орифлеймге ам кирип кээн кижиниң ол дийин бир дугаары боду ажыглаар, ийи дугаары өөренип аар, үш дугаары улустарны чалаар, шак-ла ынчалдыр база силер ишкештиң өөренип алгаштың, ол чүвелерни ажыглап, ижип-чип, чагдынып, ажыглаар кылдыр өөредир, оон соонда улустарны организастаар. Бо чүвелерниң аразындан алыр болза, эң-не кол утказы дээрге улустарны организастап аарында хамааржыр. Хөй кижини кыйгырып алган болзуңарза, командаңарны хөй кылдыр өстүрүп алган болзуңарза, ол улустар боттарының чунар чүвезин ап, ижер чүвезин ап турарга-ла, ол дээштиң хөй прибыль-даа, хөй акшалыг прибыльди кылып бээр. Ам чүге Орифлейм? Чүге дизе Орифлейм уже 53 чыл бооп турар международный рынокта, дыка хөй чурттар аразында, 64 чурт иштинде, Россияда база 23 чыл бооп турар. Ам 53 чыл иштинде дүжүп калбаан, аан дыка хөй мировой кризистер бооп турган, кризистерни эртип алган. Эгелеп турган үезинден көөр болза, ам миллиарды обороттарлыг апарган. Миллиарды, миллион консультантларлыг апарган. Чыл бүрүде-ле өзүп-ле, улгадып, улгадып-ла турар аан оборот. Чижелеп тур бе? Звонок кээп тур. Анаа барды. Звонок кээп тур. Ийе, харын билдим-даа. Ол хүн бүрүде-ле өзүп-ле, улгадып-ла, там-там бүдүн чуртталгажын эртер. Узбекстанцы болза чоокта чаа кирип келген, Орифлеймден. Эрткен чыл ынчаар кирип келген. Ол чүү дээн ол? Ол дээрге бизнезин шын кылып турар. надёжный ажылдап турар дистрибьюторларынга, консультантыларынга, лидерлеринге акша-төгериктү төлеп берип турары шын болуп турар. Продукциязы шынарлыг болуп турар. 53 чыл иштинде дүжүп калбаан, 53 чыл иштинде дам-дам улгадып өзүп турар дээрге, ол дийин ол демдээ ол шей. Шын компания-дыр, эки шынарлыг продукцияны берип турар-дыр, ажылдап турар боттарының кежигүннеринге, дистрибьюторларынга, лидерлеринге шын акшаны берип турар деп чүвени көстүп турар. А маркетинг план, ол чүвени шуптузун сайгарар бис. Бир дугаар айтырыы ынча деп харыылаан мен, чүге Орифлейм, чүге дизе 53 чыл болган, продукциязы бедик, шынарлыг. Мээң чоп дааштыг кылдыр үнүп турар чоор. Эмин анаа-ла турган чүве. Продукциязы шынарлыг, мында чунар черден аңгы чараштаныр чүве бар, витаминнер бар, аксессуарлар бар. Оон соонда каталог бүрүзүнде-ле өскерлип турар ассортиментизи база 2000 ажыг боор. Хөй-хөй чугаалаар болза, хөй-хөй показательдер бар. Орустап эгелей бээр-ле бис ону. Кайда талазындан алыр болза, наградалар ан, международный шуут кандыг-даа проектилер, кандыг-даа черлерде тиилеп алган, шуут тиилеп алган, бир-даа местолар алган черлери дыка хөй. Продукцияларында шуптузунда натуральный продуктылар, оон соонда GMP качество, GMP дээрге ол делегейде эң улуг Европаның стандарты. Бистиң бо Россияның госстандарт безин аңаа канчап-даа четпейн баар. Оон соонда акша-төгерикти төлеп берип турарын алыр болза, Орифлеймде чаңгыс борбак, делегейде чаңгыс борбак, хөй компаниялар аразында чаңгыс миллион долларны ана премия кылдыр ап алган улустар чүгле Орифлеймден. Ам өскелерниң алган премияларын санаар болза, эңдерик шуут миллиард кылдыр көвүдепкен, кайда-даа ындыг акшалар берип турар чер чок. Оон соонда Орифлеймниң лидерлери делегейни ан бөмбүрзекти чеди катап шуут долганган-дыр. Вокруг света-ны чеди катап, уже 53 чыл иштинде барбаан, четпээн чери шуут чок аан. Кайнаар-даа барып каапкан. А ооң дугайында азы чугаалажыр бис. Ол-дур ол, чүге Орифлейм деп чүвени чугаалааным ол билдине берген боор. Кандыг-даа компанияларның аразындан деңнеп көөр болза, шупту талаларында кайызындан-даа бедик, кайызындан-даа артык кылдыр ажылдап-шимчеп чоруур, артык кылдыр улустарынга, боттарының ажылдап турар улустарынга акша-төгерикти төлеп берип турар, кымдан-даа артык хөй сумманың акшаларын берип турар, премияларын, машиналары, автобонустары база кымдан-даа артык эки болуп турар. Оон соонда путешествиялары, конференциялары база кымдан артык чурттарда, кымдан-даа артык бедик шынарда болуп турар. Ол-дур чүге Орифлейм деп. Ам бир дугаар утказын ам билген боор силер, команда чыыр, улустар чалаар, командаңар хөй боор, улуг боор, быжыг боор, чадаланчак, каш-даа уровеньче чоруй барган болза, быжыг боор силер. Дазылыңар быжыг боорга-ла, ол сайгарлыышкын кезээде шимчеп турар боор. Командаңар олчаан ажылдап турар. Чунмайн барбас улус чогул болгай аан. Ладно, саваң харын ам кайы хире болгаш төнүп каар, дөмей херек апаар, шампунь база төнүп каар, дөмей херек апаар. Ынчангаштың силер командаңарны өөредип кааштың, оон соонда өске команданы өөредип билиптер, например, өске улустарже чорупкаштың, өске улустарны өөредип, чаа келген улустарны өөредип, бо улустарыңар, өөренип алган улустарыңар соксай бербес-ле болгай. Чүге дизе ол дээрге кижи бүрүзүнүң бодунуң бизнези болуп турар. Мында кым мурнай келген, ол ужуражылга бар деп чүве чок. Соңнай, мурнай деп чүве чок. Мында болза сөөлүнде-даа келген болзуңза, утказын дораан билип алгаш, активно шимчеп турар болзуңза, активно шимчеп турар болзуңза, баштай келген кижини мурнап ажып, эрте-халый бергештиң, ол чаданың кырынче үне бергештиң, ол кижиден артыкка ажылдап, ол кижиден артыкка хөй команданы тургузуп, кандыг-даа возможностьтар бар аан. Бодундан хамааржыр. Ол кижиниң чүткүлдүүнден, ол кижиниң шыдалындан, ол кижиниң шимчээринден хамааржыр. Кол-ла чүве бодунуң угаанындан, медерелинден, шимченгиринден, активчизинден хамааржыр. Ынчангаштың мында ындыг чүве чок. Канчан акшаны ажылдап аар дээрге, Орифлеймниң ам ындыг маркетинг план деп турар чүвези бар. Вообще кандыг-даа продуктуну тургузарда-ла, үндүрүп тургаштың-на, ол продукту бүрүзүнде-ле бистерниң ажылдап аар ужурлуг акшавысты киирип каан боор. Че, кайы-даа продуктузунда, например, Хуамига болза, деп бир өске болур. Оон соонда бистиң ажылдап аар. Хаан үнүп кирип турбам. Эжиң хаг. Катаашты. Бистиң ажылдап аар, 20 процент, например, 20 процент ажылдап аар акшавыс бир аңгы. Ам лидерлерниң ам улгадып бар-ла чыдар болза, званиязын улгадып бар-ла чыдар болза, чоорту 50 процент скидкалап аппаар сен, оон 70 аппаар сен, оон 90 аппаар сен. Сөөлүнде халас аппаар уже. Ол чүге дээрге, Дозузун дагжап тур мен да. Чүдаа дыңнавайн. Бичии чүве бар бе? Ийе. Ындыг хээрлиг. Сөөлүнде, эгезинде өртектер бир аңгы боор, сеңээ чаа эгелеп туруңда. Чоорту командаң көвүдээрге, сеңээ ол-ла продуктунуң өртээ чиигеп эгелээр. Сөөлүнде шуут халас апарып болур. Кажан сен ам дыка улуг чадаларга үне берген, бо бриллиантовый, исполнительный апарган үеңде ам уже анаа ол хире улуг скидкаларлыг апаар аан. Ажылдап аар акшазы. Ол-дур, кайда акша бары дээрге, маркетинг планда, маркетинг планын ам тайылбырлап берейн. Чедип келген кижи бүрүзү Орифлеймде баллдар деп чүве бар. Баллдар дээрге иштики валюта, продукту бүрүзү, шупту чаңгыс аай продукция 64 чурт иштинде бар. Чурт бүрүзү боттарының аңгы акшаларлыг санаары өске. Бир черде доллар, бир черде сом, бир черде юань, бир черде рубль. Ынчангаштың ол будалчак чүве турбас кылдыр иштики ындыг внутренний валюта кылып каан, ону балл дээр. Продукция бүрүзү баллдарлыг. Ол баллдарның аайын-биле алыр болза, бистерниң Россияда 40 ашка. Примерно 40 ашка. Бир балл 40 болуп турар бе? 40 ашка, ийе. Өске чурттарда баллдары аңгы-аңгы боор. Например, чүде, Швецияда 150 ашка, боттарында оранчок көвей. Индияда 120, ой, Польшада 120, Индияда 75 дээн хевирлиг. Шуптузу аңгы-аңгы боор. Оон бистерниң программавыс бар. 50 балл дээрге, например, 2000 ашка. Келгештиң, бодуңга чунар азы ажыглаар, будуттунар, чараштаныр чүвени 2000 ашкага алган болза, 50 баллга заказты кылыпкан сен. 50 баллга безин ындыг программалар турар. Ол хире ашкалы заказ кылыптар болзуңза, сеңээ, например, бир чүвени бир-ле продукт деп программага. 100 балл кылыр болзувусса, стартовый набор деп чүве келир. Ында чүү бар дээрге, дөрт катап, дөрт каталог иштинде подароктар кылдык. 2000 акшаның продуктыларын, 2000 ажыгның-даа продуктыларын 199 акшага ап аар ындыг эргелиг апаар. Ам ону чаалап аар деп бодаарывыста, 4000 акшага заказ кылыр апаар. Оон соонда 150 балл деп эң-не кол бистиң ону өөренип аар, ону чедип аар, ону келген кижи бүрүзү-ле кылып турар кылдыр ындыг сорулгалыг, шак-ла ындыг кылып турар, 150 баллды кылып турар болза, ол дээрге уже бизнес балл-дыр. 150 балл дээрге 6000 акша. Бизнес баллды кылыр болза, ол кижиге акшазы дедир эглип турар апаар. Ону база чугаалаар мен. Ынчап кээрге эң-не бир дугаары, чадаларның бир дугаары 150 балл кылган кижи ол дээрге 3 процентине консультанты дээр. Ол сумманың, 6000 акшаның 10 хуузу дедир эглип баар, эглип бээр. Ындыг программа максимум деп чүве бар бистерде. 3 процент эглир эвес, 10 кылдыр эглир деп каан. 6 процент кижиниң база 6 процент эглир эвес, 10 процент эглир деп каан. Ол эрткен чылын тургустунуп кээн чүве-дир. Ооң мурнунда турбаан. Дузаламчы кылдыр ындыг программа максимум деп тургузуп каан. Дараазында чадазы болза, ожон шуут чугаалаптайн, 3 проценти дээрге ол 6000 акша кылып каан кижи бир-ле дугаар чада боор, ол кижиге уже 600 акша дедир эглип бээр. Дедир эглип бээр. Чарган акшазындан 600 акша эглип бээр. Ол уже доходу. 6 проценти 450 балл. Ам 450 баллды, 18 000 акшаны кижи чааскаан кылыры берге боор. Ынчангаштың мында болза бистиң ол кол, бистиң принцибивис кирип бээр. Сен ажылдап чедип кээштиң, ийи кижини чалап аар сен. Ол ийи кижи база ийи кижини чалап аар. Адаанда ол келген ийи кижи база ийи кижини чалап аар. Ынчап баар болза, көөр болза, ол организация канчап өзүп турар? Санаар болза, көрүңер даан. Ийи кижи чедип кээш, ийи кижини чалаарга, дөрт апарган. Дөрт кижи ийини ийи кылдыр чалаар болза, сес апарган. Сес кижи ийи ийи чалаарга, уже 16 апарган. Эгезинде ам чүгле ийи кижи турган аан. Ам ол хирезинде организация 16 апарган. Ам бир эвес шак-ла ындыг принцип-биле, ол математическая прогрессия дээр, шак-ла ындыг принцип-биле командаларны тургузар, прибыльди кылыр, товарооборотту кылыр, шак-ла ындыг утказы ол дийин ажылдаарда. Ам бо ийилеп эвес, үштеп чалаптар болза, шак-ла ол дөрт катап математическая прогрессияны, дөрт уровеньни алыр болза, 81 кижи апаар. Көрүңер даан, үш кижи үштү чалап аарга, тос, тос кижи үштү чалаарга, 27, 27 кижи үштү чалаарга, 81. Үш боор уровеньде, дөрт дидим бе мен? Үш уровеньде уже 80. Ам үш эвес, дөрт кижи чалап аар болзуңарза, канчап баар эвес, база үш боор уровень иштинде. Дөрт кижи дөрт кижини чалаарга, 16 апаар. 16 кижи дөрттептер. Кижи бүрүзү аан. Дөрттеп кижи чалай кээр болза, 64 апаар. Ам 64 кижи дөрттээр болза, уже 256 апаар. Ам шынында эгезинде чүгле үш турганында дөрт апарган, чүгле чаңгыс кижини көвей кылдыр чалап алган чүве аан. Ам ол хирезинде разницазы 204, ой, 200 каш-тыр? Мында 81, мында 256. Но 180 хире разницазы. Хотя изначально чүгле чаңгыс кижини артыкка чалап алган. Шак-ла мындыг принцип-биле ажылдаар бис. Бир эвес дөрт эвес, беш кижи чалаар болзуңарза, кайы хире дүрген өзүп кээр, ону азы чугаалаксаан. Беш кижи беш кижини чалаарга, 25 апарган, 25 кижи бештепкен болза, 125 апарган, ам ол 125 кижи бештептер болза, 625 апарган. Кайы хире разницалыг-дыр. Или силер ийи кижи чалаар силер, 16 кижи апаар организацияңар. Ийе, алды кижи чалап аар силер. Алды кижиден 625 апаар. 609 кижи разницазында. Ам чүге мону ынчап турар мен дээрге, чүге дизе чаңгыс кижи товарооборотту кылыры берге боор, ындыг улустарны чалап тургаштың ажылданырга дыка дүрген боор. Например, көрүңер даан, 16 кижи, кижи бүрүзү 1000-1000 акшаларга продукция чагыдып алган дейик. Каш апаар-дыр? 16 000-дур ба? А бир эвес 625 кижи 1000 борбак акшага, кижи бүрүзү 1000 акшага чагыдып алганда, каш акша апарган-дыр товарообородуңар? 625 000 бе? 625 000 апарган. Разницазын көр даан, кайы хире хөй-дүр. Или 16 000, или 625 000. 16 000 дээрге ам ол каш проценти-дир, кижи? 16 000, 36-дыр бе? 36-га безин четпес чей. 3 проценти чей. 3 проценти. А бир эвес 625 000 акшага кылып каан ол уже ийи директорский команда-дыр. 300 000, 300 000. А разница-то всего лишь мында ийи кижи чалап алган сен, дүгде беш кижи чалап алган сен, үш кижи артыкка чалап алган. Шак ындыг принцип-биле ажылданыр, бистиң ол команданы тургузар ажылывыс ол дийин. Бо лестницаны немей чугаалаар болзумза, акшаны канчап ажылдап аар ам, 3 проценти кижи 150 балл кылыпкан, 6000 акшага заказ кылыпкан кижи 600 акшаны ажылдап аар, 450 баллды командазы-биле, бир-ийи эжи-биле азы дөргүл-төрелизи-биле катай кылыптар болза, ол кижи уже 1500 акшаны ажылдап аар. 6 проценти кижи. 9 проценти уже 2000 акшаны ажылдап аар. 9 проценти дээрге 900 балл-дыр, 36 000 акша-дыр. 36 000 акшаны уже чааскаан эвес, тос кижи азы 10 кижи, 15 кижи, каш-даа кижи кылып болур силер аан. Принципи каш-даа кижи кылып болур. Дараазында 12 проценти, 12 проценти-ле койсун-ле. Ийе. Дээн көр даан. 12 проценти дээрге 72 000 акша-дыр. Командаңар-биле кылыпкан акшаңар. По деньгам. 1800 балл дээрге 72 000 акша-дыр. 72 000 акшаны сен ам каш болган ийик БАК-та сээң улустарың? 25. 25 кижи кылыпкан силер 72 000 акшаны. Сен бодуң каш акшага заказ кылыпкан сен? 6000. 6000. Артканын команда кылыпкан чей. Ийе. Ийиниң алдын. Ам зато сен уже менеджер, 12 процентиже үнүп келгештиң, адаанга ол команданы тургузупкан сен, ол улустарны организастапкан сен. Ол улустарга Орифлейм дугайында чугаалаан сен, ол улустар чедип кээштиң, чунар чүвезин чагыдыпкан дээштиң. Ол дээштиң сеңээ уже 2000 акшаны счёдуңче кирипкен. Ол дийин, ынчандыр ажылдап эгелээн. Ажылдап эгелээни ол-дур, 2000 акша. Ам кажан сен 15 процент апаарыңга, командаң-биле катай 120 000 акша кылыптар болзуңарза. Ам баллдар-биле алыр болза, 3000 балл. 120 000 акшага заказтар кылыптар болзуңарза, силерниң сээң ам кырында организастап алган кижиниң алыр акшазы уже 3000, ой, 6000 акша апаар. 15 процент 6000 акша кирип кээр. Аразында 18 проценти дээрге 200 000 акша-дыр, бүдүн команда-биле. Ам 18 процентини чедип аарга, 12 процент биле 18 процентини чедип аар аразында командаң көвүдээр ужурлуг. Силер ам хөй заказты, ам 150-ни кылып турар, оон соонда 450-ни кылыр эвес силер бе? Ынчангаштың команданы өстүрер сен, команданы өстүрер сен. А сен беш кижини чалап алган сен, дээң улустар база бешти чалап алган, ынчап чоруй баар. Чаа келген новичоктарыңар база улусту чалап аар. Ынчап тургаш өзер силер. 18 проценти кижи уже 11 000 акшаны ажылдап. 18 процентиниң команданың товарообороту уже 200 000 акша болур. Орифлеймде сен бодуң ол хире заказты кылыптарың бе? Азы командаң кылыптар бе? Азы анаа улустардан заказтап чыып алгаш кылыпкан сен бе? Оозун-даа көрбес. По факту кайы хирени кылыпкан сен, ол хире вознаграждениени ап ал деп. ол хире процентини төлеп бээр. Дыка солун бизнес-тир. Улустарны өөредип, улустарга дузалажырыңга харын эки ол. Бөгүн сен чаңгыс кижи эккээриңге, ол кижиң сени беш кижини эккеп болур. Чаңгыс бир өөреден. Беш өөреден кижиң сен ам уже 625 кижини эккелген апарган. Понимаешь, да? Ол утказы ол-дур. Ам старший менеджер, ол чүткүп турар процентивис 22 проценти, 300 000 балл, 300 000 товарооборотту кылып турар, 22 процент, 7500 баллды кылып турар. Ол кижи уже 25 хонук 25 000 акшаны ап турар. Минимальныйын чугаалап тур мен. 25-даа болуп болур, 30-даа болуп болур, 35-даа болуп болур. Бир эвес командаңар 7500-тен артыкка 8000, 9000, 10 000 кылыр болзуңарза, оон-даа хөй кылдыр санап чедип кээр акша. Ол акшаны 21 хонгаштың-на счёдунче чедип кээр, кижиниң ажыдып алган счёдунче. Бир эвес самозанятый тургузуптар болза, ол акшазы дораан кире келир. Бир эвес ИП кылыптар болза, ол акшазы дораан кээп турар апаар, карта таварыштыр. Мында өске-өске аргалар бар. Чамдык улустар миллионнарга четсин дээштиң, шуут дегбейн чыып аар, акшаларын чыып алгаш, миллион чедерге кээп уштуп ап турар улустар база бар аан. Дораан миллион уштупкаш, дораан бир чүвени садып аар дээрге база эки-ле-дир. Аргалар бар. Ол-дур ол акшаларында, оон соонда экономияда дем 20 процент, 20 процент скидка деп турган чүвем ол дийин. Кижи бүрүзү чагырткан продукциязының өртээ каталогтан 20 проценттен эвээш боор кирип алган кижиниң, кирбээн кижи ам каталог өртээ-биле алырга, ол кирген кижиден 20 процент хөйнү чарып турар болган. Ынчангаштың улустарны чалаары база чиик боор. 20 процент скидка, экономия база кылыптар сен. Семейный бюджедиңни сохраняйтап аар сен. Каталог бүрүзүнде-ле 20 процентинде арттырып-ла, артык сээң акша чыглып турар болза, ол база сээң ажылдап алган акшаң кылдыр санаттынар аан. Экономия тоже деньги. Оон соонда бо 3 проценти, 6 проценти, 9 проценти деп турар чадаларга үнүп тургаштың, бодуңнуң личный заказыңдан ол акшалар сээ эглип турар. Ол хире хуузу дедир эглип турар апаар. Ол командаң-биле кылырыңга, командаңның ол товарооборотундан база хуузу эглип турар апаар. Мында каш-даа доходтар бар. Бодунуң личный заказындан доход, групповой товарообороттан доход, оон соонда премиялар эгелей бээр. Кажан директорларны өстүрүптерге, премиялар эгелей бээр. Оон соонда автобонус эгелей бээр, оон соонда банкет директоров, оон соонда путешествиелер эгелей бээр. Ол база доходтар-дыр. Ынчап алыр болза, мында сес аңгы доход бар. Акшалар ол-дур. Бир дугаары экономия, ийи дугаары личный, бодуңнуң заказыңдан дедир эглип кээр процентиң, үш дугаары групповой товарообороттан эглип кээр процентиң, дөрт дугаары премияларың-дыр. Премияларың-дыр. Директорлар өстүрүп эгелээриңге, директорлар дээштиң алыр акшаларың оондан-даа хөй. Бодуң директор апаргаштың, 100 000 акша алыр сен. База бир лидериңни дузалажып өстүрүп аар болзуңза, ол кижи директор апаар болза, ол кижи дээштиң 150 000 акшаны алыр сен. Ийи директорну өстүрүп аар болзуңза, олар дээштиң ийи дугаар кижиң ажыдыптарга. 150-ни уже ап алгаштың, ийи дугаар кижи ажыдыптарга, ажыдып эвес, кылыптарга, директорну кылыптарга, ол кижи дээш 200 000 акшаны ап аар сен. Үш дугаар директоруң кылыптарга, ол директоруң дээш 300 000 акшаны ап аар сен. Оон пропорционально ол премияларың өзүп турда, карьерный ол чадага кижиниң аттары база өскерлип турар, званиялары өскерлип турар. Баштай директор сен бодуңга, ийи дугаар лидериңни өстүрүпкеш, ол лидериң директор апаарга, сен старший директор сен. Ийи директорлуг апаргаштың, золотой директор сен. Үш директорлуг апаргаштың, старший золотой директор апарган сен. Дөрт директорлуг апаргаштың, уже сапфировый директор апарган сен. Сапфировый директор дээрге ам уже 400 000 акша премияны ап аар сен. Бир санаар болза, сапфирге безин четкен кижи кайы хирени ап аар-дыр? Мындан баштай 100, оон 200, 300-түр бе? Оон 300, 400, ой, 300-ке дүштү. 100, 150 чок. 100, 150, 250, оон 200, 450, оон соонда 300, 750, оон соонда 400, 1 150 000. Сапфировый директен уже 1 150 000 акшаны премия-биле ажыдып алган сен. Ам шынында ол акшадан аңгы 21 хонгаштың-на кээп турар акша база бар-ла болгай. Доход. Ол доход база өзүп бар-ла. Ону ам ол саннарны санаар болза, ол эгезинде директор 25 товар, сапфировый кижи 40, ой, сапфир, старший кижи уже 40-нү ап, 40 муңну ап тура апаар. Дараазында болза 50 муң, золотой директор уже 50 муң ап тура апаар, 21 хонгаштың. Сапфировый директор 70 муңну ап тура апаар. Бриллиантовый директор уже 100 муңну ап тура апаар, 21 хонгаштың. Бриллиантовый директор дээрге уже алды директор командалыг, алды директорларлыг, алды дугаар кижи дээштиң 600 муңну ап аар. Ынчап кээрге демин 1 150 000 санаан бис-ле. Бриллианты дээш 600, 1 750 000-ни уже ап аар. Бриллиантовый директор 1 750 000 акшаны уже ап алган боор. Боду 21 хонгаштың 100 муң акшаны ажылдап ап турган. Оон бо директорлар үнүп турган үезинде путешествиелер база бар, конференциялар. Банкет директоров деп чүвевис бар. Бир дугаар, эң-не бир дугаар чоруур ындыг компанияның белек кылдыр берип турар мероприятиези дег. Бо чылын, эрткен чылын, бо чылын Сочиге болур-дур, күзүн болур обычно, октябрьда. Аңаа Сочиге. Сочиге болур мероприятиезинге кандыг, кымнар киржип болурул? Кандыг званиялыг кижилер барып болурул? Директорну дуглап алган улустар. Дөрт дугаар каталог дээрге келир чылын дөрт дугаар каталогта бистер ам дуглап кааштың Таиланд баар үевисте-даа. Ийе. Келир чылын октябрь үезинде база болур, ол үеде баар-дыр бис. Бо чылын баар улустар ам бо чаа дуглап каапкан улустар баар. Четтигиптер. А мен безин 16 дугаар каталогта дуглаар чордум. Оон 17 дугаар каталогта премиям алыр мен, 100 муң акшамдан. 17 дугаар каталог дээрге последний день, последний каталог года, Чаа чыл бетинде, короче, ап аар мен. Сама себе такой подарок сделала Чаа чылда. Ол-дур, оон ам бирээз улаштыр чадаларны биликсээр болзуңарза, мана чугаалап каайн, бриллиантының соонда. Бриллианты алды командалыг боор. Бриллиантының соонда старший бриллианты бар, сес команда. Старший бриллиантының соонда дважды бриллиантовый директор бар. Ол дээрге 10 команда. 10 команда, 10 директор. 10 директор. Кажан сээң, кажан командаларың, директорский командаларың 10 апаарга, исполнительный директор боор сен. Кстати, эртен исполнительный директор-биле прямой эфир эрттирер мен. Ольга Кибис-биле. Исполнительный директор-биле. Оон соонда бирээз командаң 15 болза, уже золотой исполнительный апаар сен. Кажан сээң 18 апарда, сапфировый исполнительный боор. Кажан 21 боорга, бриллиантовый исполнительный. 24 боорга, уже президенти боор. 24. Ам болза президентиге эвес 12 команда херек апарган. Ынчалза-даа ол 12 команданың тозу золотой директор боор, үжү бриллиантовый боор аан. Ооң мурнунда болза президенти дээрге 24 директор боор. Директорлар аан. А 12, ынчалза-даа олар тозу золотой, үш бриллианты боор ужурлуг турар. Команд вроде, директоров вроде меньше, да, ынчалза-даа званиялары улуг боор ужурлуг, 10-дан-даа артык аан. Маркетинг план. Ол-дур, акшалар ында, путешествияда, ында А ол банкет директоров бир дугаар ступень-дир. Оон соонда конференциялар эгелээр. Ол дээрге компания ындыг путёвкалар бээр. Экзотический, бир-ле кижиниң барып-даа көрбээн бир даштыкы чурттарже, обычно 55 хонуктуг директорлерге, золотойларга уже 7 хонуктуг берип турар апаар. Путёвканы 7 хонук. Шупту чүвези халас, ана чүгле ана демги ол загранпаспорт кылып алгаштың-на чоруптар сен ол-ла. Орта ана чеде бээрге безин чем-чамы белен, ол сускун-саскыны белен, развлечениялар белен, подароктар база бээр аан, чурттаар чери база белен, отельдер яап-ла пятизвёздочный боор, яап-ла далайлыг ындыг океанныг черлерже чедирер. Яап-ла ындыг, дыка солун, дыка эки ындыг программалыг боор чүве. Банкет директоров безин шупту ол бо бистиң шоу-бизнестиң артистерин чалап аар. Ол артистер сээ подароктар тутсуп, ол артистер сеңээ ырлап берип, танцылап берип, телевизорга көрүп турган улустарың ана сээң чаныңда чоруп турар боор. Дыка солун. А силер боттарыңар каяа четкен силер, база сонуургадып көрүңерем. Петербургка уруумнуң, бистиң спонсорнуң директор званиязын дуглаптарга, уруумнуң ийи дугаар ол чүвези кылдыр аан, спутниги кылдыр. Халас местаны берген, орук өртээн харын бистер боттарывыс төлеп чорааштың четкен бис. Ол үеде дыка таптыг. Банкет директоров база таваржып келген. Ол үеде мээң академиям, академия лидерства таваржып келген. Оон академия лидерства банкетке баргаштың, улаштыр академияга база өөренип алгаштың, 2 неделя болгаштың чедип келген бис. Дыка солун путешествие болган. Питер, Москвага чурттап, чурттап, Подмосковьега чурттап, чурттап, Красноярскиге тургаштың кээп турган бис. Дыка солун путешествие болган. Оон Красноярскиге бизнес-форум, а Питерге ол мегафорум база болуп турган. Ол үеде мегафорум дээрге ындыг дыка улуг, дыка хөй ана чонну чыып алган аан, Орифлеймниң чонун, топовый лидерлерин аан. Лидерлерин чыып алган чаңгыс черде, база дыка улуг ындыг сценалыг ындыг. Ол чаа стадионга долгандыр шуут 6000 кижи олуруп алган турда, ортузунда ындыг площадка, сцена бар аан. Адаанче көөр силер, силер ынчандыр өрү ынчан үнү берген чадалары, олурар местолары. Ортузунда ындыг площадкада ында Виктор Афонин, Катрин Алакбаров, ол бистиң Магнус даргаларывыс, ол основатель Роберт Лечесу ында выступать, биске хамчыын чугаалап көргүзүп, ынчан чаа эгелей берген программаны тайылбырлап, ынчан машиналар болуп турган. Кызыл машина, кара машина, чёрная, красная деп программа болуп турган. Машиналар ойнап турган чүве, представляешь? Ындыг программа турган, анаа лотерея ышкаш розыгрыш кылдыр ойнап алып турган. Улустар таваржы берген. Оон ол машиналарны орта көргүзүп, орта-ла шуут чортуп көргүзүп, ол-ла площадкага. Оон анаа ынчан эскерер болза, светомузыкалыг ындыг оюн-тоглаа, артистер ында акробатикалаан, дуу хамчыны көргүскен. Дыка солун шоу дийин база. Но просто шоу эвес, обучающий. Чүге дизе орта бир ындыг музыкальный, бир ындыг номерни эрттирипкештиң-не, бир спикер үнүп кээштиң, бодунуң дыка солун секреттерин, фишкаларын, канчан ажылдап турарын, канчан долгап, улустарже долгап турарын, рекрутирование, приглашениени канчан кылып турарын, канчан ол эңдерик хөй балдарның запастарын чыып турарын, королева продажта чыып турарын өөредир. Звоноктар кылып, ана зрительдерниң чугаалапкан номеринче долгапкаштың, ол кижи долгапкаштың, ол кижини орта-ла туруп алгаштың рекрутированиени кылып кааптар, приглашениени. Дыка солун ындыг чүвелерни эрттирип турар, тренингтерни. Ындыг чүве болган. Ол-дур, оон соонда Академия лидерства Москвага, ону өөренген мен 3 хонук иштинде. База шуут эң-не улуг Международный академия, международный, хөй чурттарда улустарны өөредип каапкан, 20 чыл ажып турар. Софья Атласова боду президентизи, ооң өөнүң ээзи Марк Атласов ректору ол университеттиң. Каш шактыр? Анаа бис бе? 8 шак 15-тир, шагывыс чедип тур. Ол-дур, ол чүнү кылыры чогум билдине берди бе? Улустар чалаар. Кол ажылывыс ам чалаарда, эгезинде боттары өөренип аар ам чүнү. Бо мен ышкаш презентацияны орустап-даа, тывалап-даа, канчап-даа турар, тайылбырлап өөренип билир апаар. Үнү чок улустарга безин анаа шуут чуруп тургаш тайылбырлап бээр мен, чуруп тургаш. Ындыг киживис бар бистиң командада. Ол ындыг чүвеге өөренип аар, улустарны чалаарынга өөренип аар, заказтарны постоянно 150 баллды бергедевейн, анаа кезээде шуут кээп турар кылдыр өөренип аар. Постоянно клиентилерлиг апаар. Ол клиентилерни долгап кааштың, мээң дыжам төнүп тур, мээң дыжам төнүп тур, боже херек, даананы боже херек дээрге, ол заказтарын чорудуптар сен. Ынчап кээрге бодумнуң ап турар чүвелерим просто бо мындыг витаминнер алыр мен. Кадыкшылым дээштиң. 108 баллым оон кээп турар. Арткан баллды ам улустардан чыып аар. Ону база өөредир. Да шупту чүвени өөредир чүве. Шупту талаларын өөредип каар. Канчап чалаарын, чүнү кылырын, оон ам кым дузалажыр дээрге, спонсорлар дузалажыр. Чалап алган улустарыңар силерге дузалажыр. Ол чалап алган спонсорнуң спонсору дузалажыр. Ооң кырында спонсор, директор база дузалажыр. Ол компания база дузалажыр. Аңгы-аңгы акциялар-биле, подароктар-биле. Сен улустарны, хөй улустарны чыып эккээр болзуңза, чалап эккээр болзуңза, бо мындыг подароктар алыр сен дээш, бир акшаның подароктарын берип. 50 балл кылыптарыңга очки бээр бис, 100 балл кылыптарыңга ону бээр бис деп турар. Компания дузалажыр. Ынчангаш кол-ла чүвевис өөренир, кол-ла чүвевис улусту чалаар, кол-ла чүвевис боттарывыс ол продукцияны ажыглаар, ооң дугайында чугаалаар. Чугаалаары бизнес. Чугаалап-ла турар болза, бизнезиң өзүп турар. Ам түңнелинде чүү боор? Түңнелинде ол-дур ол. Путешествиялар болур, хөй акшалар болур, карьераңар болур, званияңар көдүрлүп бар-ла чыдар. Тывага эңдерик миллионерлер апаар бис, Тывада эңдерик машиналарлыг, Орифлейм деп машиналарлыг, шупту миллиондан ажыр, миллион четпес акшалыг өртектиг машина безин бербес чүве. Албаза. Директор кижи безин миллион 20 муң акшаның, ол хире акшаның машиназын алыр ужурлуг аан. Оон бичии хоржок, оон соонда подержанный чүве база албас, чүгле салон-биле. Чаа, явно чаа машина. Ол-дур, оон путешествиялар бар, оон эң-не кол чүвевис бо бистиң бизнезивисти кажан-даа болза, каш-даа уровеньге чеде берген болза, дөмей-ле бодуңнуң хаанга, каштыңга, аваңга, уругларыңга кымга-даа база арттырып каап болур сен. Эң-не кол чүвевис ол-дур, бо бизнести передачалап болур, наследство кылыр. Оон соонда мында семейный номерлер бар. Чаңгыс номерде ашак-кадай ийилээ ажылдап турар. Условиялар кылырда, ол улустарга белен боор. Например, путешествияның условиязын кылырда, олар чаңгыс кижи кылып турар ышкаш кылдыр кылып каан. Ынчалза-даа харын чоруурда бирээзи бар, чаңгызы. У них всё общее будет. Оон соонда самозанятыйны кылып ап болур. ИП-ни кылып ап болур. Төне тыппыр шей. Ийе. Ындыг-дыр бе? Чаа, ынчаар болза, ам айтырыглар бар болза, бижиир. Аржаананың аккаунтузун чаш база барзын аа. Мен база бижип каайн. Мооң-биле доозарым, уруглар. Байырлыг. Чаа. Тургуза.